Kumna tiipatmei tuang lungc khou ta tithes twmei nai the, offering twmei nai the, first fruit twmei nai the, thanksgiving twmei nai the, act of charity twmei nai the. Hei panguh hei, heikumna kalang hei, ai gayna nai bam nuh e, tiki hei na kha ai kumna share sw khang ta, aniu guay kadam la cham khang tei kumna tii kailou e. Kummei pang khang thuk liangmei thu tithes hei the. 10 tithes, saruk ruh khou akhat twmei hei. Mi hei thuk liangmei the aniu guay khang. Tiipatmei pang khou hei. Thowkumhmei rui na, tiipatmei lam khou hei, ai thu missionary di thena, ai thu evangelist di thena, ai thu pastor di thena, ai thu deacon di thena, ramhmei the church khang ai thu tingmik pum taanv bam tuang di thena, ai tiipat khang, akhang thu thuiduang mak khe, tii mak sini nuh the, Ravguangc rui thay bam tuang di the. Twna karana kuaklouna bammei maansei nai bam khwan ni the. Hei tini nthuihmei ramh mak ge twna akumna sa towlou ni e. Thowkumhmei rui na, kalam khat khou, ai thu theologian makuat bam tuang ni thena, ramhmei thei lungcsi ryanramei khang ai thu tiipat bam tuang ni thena, tithes thu ai tii mak sini nuh the twna kakhan bammei maansei nai bammei the. Hei tini na nthuihmei ramh mak ge twna kumna salou ni e. Thowkumhmei rui na kamung kamung tuang society nunc rui na donation nei mak ganv khou, katuang zaucgay swna crore crore lakh lakh tii bam nuh e. Kummei cho tiki katuang tithe khou ta tiisui mak ge tha, nthuih mak ge tha. Hei tini Ravguangc ma khang nthuihmei ramh mak ge twmei hei Bible khou kumna khang tow e. Kummei zaeng khou rui na aniu tiipatmei lam khou hei kabah thayna, kakhan sui lana, lat khan hei naina, tiipat khang kage nai hak bam e twmei ta masei ningtowlou khou. Kumna tiipatmei lam khou hei nthukna tithes tuang khou aniu kumna chamchu rey zauh khou twna kumna ning the. Aniu rui na pa katupna pa bammei bam Malakai 3 tuang 8 khou rui na 10 phou ta. Malakai 3, kalang 3 tuang karian 8 khou rui na 10 phou ta ai kumna pa kailou puni. Ai rui nangniw khou kumna than e, thowkumhmei rui Ravguangc tuang howtu bammei hei nchumh dai, nzih zat mak khe, nchumh zat mak khe, tiki nangniw ata guat bam e. Akumhna twna nangniw than e, ruh dam khatni puatkat tiimei khou tei e. Nangniw kaguayna ruc khou syang nai the, kalam thu zat kapwm rui atuang howtu bam the. Akai khou taektw nai diu khang, nangniw tuang ruh dam kapwm tei ravkai khou phungc guang o, ata nchan zauc o. Kumna ai rui tingkauh kaikham lanc patna, nangniw khou suaihiam mpham mphana lou chatlakmei nganv bun kai puni. Lou chatlakmei nganvna bun kailou puni. Ravguangc tuang suaihiam adih dai kan tuang cho, adih gay kummei tuang lat cho, kumna chaklou the. Heikumna tithes twmei thu, Ravguangc rui na aniu rui kasing kak dang ramh khe, Ravguangc rui kaklou tang the. Hei zaeng khou rui Ravguangc rui na hei zu ta nriatloumei khou ta, saruk ruh khou akhat thu atuang di de twna saloumei khou ta, mi khou tei di the. Aniu baihmei rui na ding dat ngam mak khe, sa dat ngam mak khe. Hei zaeng khou rui mi tei nthukmei the twmei hei, tiipatmei pang khou nthuk liangmei thu tithes the twmei ta aniu kumna ningtowlou kho twna salou ni e. Heikumna tithes tiipatmei ganv khou ta aniu rui na syan khou puni, note khou ta gayliang gayliang gayliangmei, syan pang khou ta gayliang gayliangmei kadahna heikumna tii khang e, tiina tiina bam gay e. Khou khou rui na, khouringh khou sa puni na, ruh khou ta khat thu Ravguangc khang tii nina the twna sa the. Heikumna tabui tabui khou nina, tithes hei twmei thu Ravguangc rui na kasing ta kaklou tangmei tuang di hei na, aniu rui na kasiamh kapat gut dat nuh mak khe twmei ta heikumna sa towlou ni e. Heikumna offering, kaneimei khou, offering twmei ha, Old Testament ganv khou thu burnt offering twna, hiksuimei tuang lauziu, ziu, heikummei guay ta rawna khaeng bammei tuang ni nai e. Kummei sot ka aniu taw New Testament tuang era khou, mi tuang zuk khou guang dammei ganv khou thu, aniu hei guay tini taanc dam mak khe. Kummei sot ki thu, aniu rui na ravkai ku khang guangmei ganv khou, Ravguangc ta kasu khang guangmei ganv khou, aniu tuang offering katinna sini phungc guangna Ravguangc khang tiilou e. Aniu kai khou rav kalummei tuang ganv khou, Ravguangc khang kage naimei ganv khou aniu tiipatna kalum e. Mission project khang, heikumhmei church rui na offering box kummei, kaikhunc kaikhunc khou mi khou hei lou o twna tiiloumei ganv khou ta aniu rui na kalumlouna tiilou the. Offering hei ni kathiak kathiak aniu kumna tiipat the. Heikumna first fruit twmei ha, mi nina Ravguangc rui na kaklou tang the. Thei rey liangmei ta, khouringh khou kui kai riangmei, rey liangmei ta, puan kai rey liangmei ta, mi tei ni first fruit swna tii nina the. Heikumna aniu rui na taanv gaymei akhat phangmei ganv khou, service kummei aniu khang government job tei di khou tiiloumei ganv khou first fruit swna aniu rey liangmei tuang pay ta kumna tiina bam the. Hei kaguay ta first fruit swna tiimei tuang ni the, tithes ramh mak khe. Kumna mi hei Ravguangc rui tii o twna nriakloumei tuang ta aniu kumna tiina bam tuang the. Hei tang rui na aniu rui na thanksgiving, Ravguangc khang aniu thuanc kuna tiipatmei twmei ha, tiipatmei guay hei thuanc kuna tiipat tuang rana de. Kum sw ti kathu, thuanc kuna tiipatmei twmei ha, Ravguangc rui na aniu khang ramh khat gaymei taloumei ganv khou, aniu rui na thei gay khang, aniu khang alu mpouh gaymei tiguangmei ganv khou, ramhmei the birthday khou, ramhmei the aniu rui na taanv gaymei akhat Ravguangc khou rui laatowmei ganv khou, heikumhmei ganv tei thuanc kumei tuang offering, thanksgiving twna, thuanc kuna tiipatmei twmei ha, kasing fix swna mak ge. Aniu lungning khou rui na Ravguangc khang mei phauh tu tii ni the twna dingloumei khou ta, aniu neihlana kumna tiipat tuang e, tiipat khang e twmei tuang e. Heikumna panguhmei khou act of charity, mei thu lungning daina zauc gay swna, lungcsi ryanramei nunc khang tiilou nuh e. Thei swnuhmei kaikhunc khang aniu tiipatna lou nuh e. Khou rui na kage nai diakmei bam khou ta aniu kumna tiilou nuh e. Mi hei syanna rui na charity lungc khou tei chan mak ge, gaycina nai e. Nang tuang siamruai taanv rui nina charity tuang taanv talou nuh de. Thowkumhmei kaikhunc khou latlu patmei ganv khou, sa swan kai thay makna bammei ganv khou ta, sa thay swan thaymei idea naimei nunc rui na guang lana, heikum the gay puni ni twna guang a sharing sw lana, problem guay ta solve sw suina swloumei tei ni charity tuang taanv khou, zauc gay tuang taanv, khatni na lungning daihmei tuang, nzianmei tuang taanv ta, heikumna taloumei tei ni, hei tei ni na kiu de twna kumna saloumei tuang e. Heikumna nzianna taloumei, lungning daina tiipatmei tuang taanv khou ta, act of charity hei aniu gayna taanv bam khou ni nai ding e twna kumna saklou the. Kumna ni taanv bam gay ding e, Ravguangc ta thuanc kuna bam khou nai e. Heikumna aniu rui na tiipatmei ganv khou hei, hei kaguay hei, tiipatmei ganv khou, aniu tu kumna tiipat ni cho twmei ganv khou ta, aniu kumna kathay khat ta zauc khou, heikumna karuh khou hyloumei kaguay hei, aniu tu kumna tiipat nina twmei ganv khou, kaneimei Corinthian kalang 9 tuang 7 khou ta hylouna nai the. Meic kathuic rui kamei rui dingloumei tuang theilayna tii kan diu, kumna sa e. Nzana tii mak nuh mak khe twna tii riu, kumna salou the. Kalam thu neihlana tiipuimei ta Ravguangc rui nzian e ta kumna salou e. Hei zaeng khou rui aniu tiipatmei ganv khou tithe puni tho, thanksgiving puni tho, offering puni tho, first fruit puni tho, arui na charity tuang tiipatmei khou ni tho, nza tuang makna theilang thu Ravguangc khou tii ni the twna neihla neihlana tiipat ro twna Bible rui na kumna aniu khou dinclou the. Kumna Ravguangc khang neihlana lungning thanna tii makmei guay khou tabui sw kan bo twmei ta aniu ta khat kathay cham da kho twna kumna ning e. Thoureymei kalang 4 tuang karian 1 khou rui 5 khou ta, Adam na Cain le Abel khou ta aniu katupna thay bammei tuang the, kathay bammei lat bam the. Kummei sw sw sei hei mei tuang pary hei, rav khang kage naimei zaeng khou rui kumna sa towlou dat ni the. Cain tw bammeipu hei ganvthauhmei the, Adam na khou. Kamei rui lau taanvmei the, Abel twmei rui na lauziu nruaimei the. Kanei kakhou khinamei twmei kiu, Abel rui na thu, pui kaireymei ta, heikumna, dawluai lana, swluai lana, Ravguangc khang khaengmei ganv khou, saram, gayliang gayliangmei tuang saram tei kadah pat lana Ravguangc khang khaeng the. Kumta Ravguangc rui na Abel ta pianlou the, khatni katuang puatkat ta pianlou the, twna Bible khou record swlou the. Kummei sa tiki thu, kachai taw Kain hei thu, Ravguangc rui na kahawmei lulungc khou tii mak khe, twna kumna sa the. Gaymei ni kadahna tii bam khou lak khe, tinina ni, neihlana ni tii bam khou lak khe. Kumna zaeng khou Ravguangc rui na pianlou mak khe, laalou mak khe, twna Bible khou kumna salou the. Kumna kakaina kahakna ti ha, reyda kanmei kakaina kahakna ti ha, mei mana, lapu khou kaw patna Kain rui na kaina Abel ta swluai kan the. Lungning than makmei, Ravguangc ta thay makmei tuang lulungc khou ta, gaymei khat sini mak ge twmei ta aniu kumna hei kai swna nai tuang pary khou rui na kumna how the. Kaneimei khou Latdiutatmei kalang 5 tuang 1 khou rui 11 phau nungc ta aniu zauc dat ri tha, kumna how e. Anania le kanow Saphira, kaina pu nei rui na rampuk akhat, laupuk akhat zuanc the, twna kumna salou the. Mei tuang zuanc puanmei tuang syan bam khou tei rui na, kalang akhat rui kaina pu nei ha swn chamna laalou the, kakamhlou the. Kumna na latdiutatmei guay khang ta kalang asana thei tiilou the. Mi the, anei rui na laupuk zuanc patmei tuang man tei tiilou mak ganv khou Peter rui sa the, Anania, nang lungning khou Seitaan padikna, tu kumna saramna sa bam tu cho? Nang sa bammei hei maansei khou saramna sa bam tuang ramh khe, Ravguangc khou saramna sa bam tuang thi de, twmei ganv khou kalungning khou ta buibiu kummei tuang kahi tow bam khang the. Heikumhmei tuang khat ta kakhou ta rup twmei tei guang tana khang the. Kumna kanv khou ta kamei hei theina pun kai the, twna Bible rui na record sw the. Kumna ganv khou gaanv nunc ta tei, gaanv nunc rui na gut lana phey rui kagiak lana kata tei, puanc pat lana mbaih ta kan the. Mbaih tatmei tuang ganv khou tei Saphira rui na kaganv khou pat kamei tuang thouduak tei thay mak ge, sa e. Kumna ganv khou mei tuang, kandak kathumh dau, khwang thumh dau kummei tuang lat bam lou khang the. Hei lungc khou ta, Saphira rui na tagut dat the. Kumna ganv khou Peter rui than dat the. Saphira le, nang kai na pu nei rui na, nang ga le nang nei rui na zuanc patmei tuang syan bam kiu, hei kiu sumh dai, kaling di tha, twna kati siang dat the. Kumna ganv khou nguay, hei ti rap di the, kamei ni daw dat the. Kumna ganv khou Peter rui sa e, nang gaanv ta, nganv nunc rui na nang gaanv ta tei mbaih ta kan the. Mbaih tatmei nunc tei taw kaimun khou guangna bam dat the. Nang ta ni puanc pat dat puni the, salou mak ganv khou kaganv ram thei kahakna ta Saphira ta theina pun kei dat the. Heikumna nganv nunc, kaganv ta mbaih tatmei ganv nunc ta rui guangna puanc patna kaganv tuang tarou daeng khou mbaihlou dat kan the, sa e. Ravguangc khang lungning thanna tiipat makmei tuang ramsi ta tii ni tii, siang ni kailou, Ravguangc tuang lungpuam ni kailou, paap tuang man thu theihmei di the twmei ta hei kaina pu nei khou ta mi tei pat kan the. Hei zaeng khou rui na aniu tiimei ganv khou lungning thanna tii khang kage nai e, tii nina tii khang kage nai e, nsumhna tii khang kage nai e. Ravguangc khou saramna aniu tii nuh mak ge twmei nthanna mei bam khou rui how the.